Hi, welcome to EnglishDANTA. I'm Mahesa and I've been teaching English since 2003. It means I've been teaching English for 17 years and I dedicate this channel for you, especially Indonesian people who want to be able to speak English well, who want to be able to speak English promptly. And here in my first video, I'm going to share to you the key, the basic to succeed learning English. A lot of people learn English for a long time, but they always fail over and over again. Why? Because they have the wrong mindset. That's the key. Have the right mindset first, then you can succeed learning English. Right? Here it is, the wrong mindset. A lot of people think that English is very difficult. English is so difficult for me because I'm from a small city. I'm from a village. My mother language is my traditional language. So that's why English is very difficult for me. It's a wrong mindset. Lah, gue dari Bekasi. Gue sehari-hari ngomong bahasa Bekasi. Gue sekolah di Bekasi, naik sepeda tiap hari. Kenapa? Bagian, nah ilok. Bukan alasan. Lu tuh ngomong bahasa sehari-hari pakai bahasa tradisional. Bukan berarti lo kagak bisa bahasa Inggris. Harus dirubah mindsetnya, men. Ini mindset yang salah. Ya, gue kasih tau nih sama lo nih. Kagak ngaruh, karena gini. Lo udah bisa bahasa Bekasi, misalkan gue udah bisa bahasa Bekasi. Gue bisa menunjukkan bahwa gue bisa menguasai bahasa. Kalau udah bisa menguasai bahasa, berarti gue juga bisa dong menguasai bahasa Inggris juga. Karena bahasa Bekasi gue bisa, bahasa Indonesia gue bisa. Ya, lah otomatis kalau gue pengen, gue bisa dong pelajarin bahasa yang lain, ya kan ya? Nah begitu logikanya, itu yang harus lo rubah dulu bos, ya. Jadi jangan mikir, bahasa kampung, jadi bahasa Inggris susah beda buat gue, nggak kayak begitu, oke? Yang lo perlu apa? Yang lo perlu adalah metode yang pas sama guru yang tepat buat lo. So you've got to find the right method, the right teacher to learn English, and you can speak English well. So see you later on the next tips from me in EnglishDANTA. Right. Danta berdanta.